Вӗсен аллинче пин-пин ҫын сывлӑхӗпе пурнӑҫӗ. Чи кирлӗ самантра васкавлӑ медицина пулӑшӑвне кӳрекен ӗҫченсем паян професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ кун шур халатлӑ асамҫӑсене Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов саламларӗ. Темиҫе теҫетке каялла васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме фельдшерсемпе тухтӑрсем, санитарсем лаша кӳлсе ҫула тухнӑ. 21-мӗш ӗмӗрте вара ӗҫе хӑтлӑ та меллӗ, хальхи йышши машинӑсем ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Ҫулсеренех республикӑри медицина катастрофипе васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан центра 300 пин ытла шӑнкӑрав килет. Чылай чухне вара васкавлӑ пулӑшу машини больницӑна ҫул тытнӑ вӑхӑтра та фельдшерсемпе тухтӑрсем ҫын пурнӑҫӗшӗн кӗрешеҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене машинӑна вырнаҫтарнӑ кирлӗ оборудованисем пулӑшаҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу кӳрекен транспорт юсавлӑхне яланах тимлӗхре тытаҫҫӗ. Сӑмах май, республикӑри медицина катастрофипе васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан центр автобазинче Чӑваш Республикин Правительстви пулӑшнипе комплекслӑ юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Васкавлӑ пулӑшу служби ӗнтӗ вӑл ҫӑмӑл служба мар. Пирӗн учрежденинче чӑнах та хӑйсен ӗҫне пӗлсе, юратса ӗҫлекен ӗҫченсем вӑй хураҫҫӗ. Пирӗн учрежденинче пурӗ паянхи кун 900 ытла фельдшер тата ҫӗре яхӑн тухтӑр ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак ӗҫченсем пирӗн 14 подстанцинче тата 29 вӗсен филиалӗнче вӑй хураҫҫӗ. Чылай ҫул васкавлӑ медицина службинче вӑй хуракан ӗҫченсем уявра хисепе тивӗҫрӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫшӗн тав туса вӗсене малашне те ӑсталӑха ҫӳллӗ шайра кӑтартса хӑвӑрт та тӗрӗс йышӑнусем тума сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Роза Деменцова, Юрий Марков.